Assalamualaikum. Kali ini saya akan menunjukkan merpati saya. Ayo kita lihat ke bawah. Pasir itu taruh di sini dijemur tuh yang pasir kecil. Saya bosan tadi merpati saya baru dikasih makan tadi ya. Soalnya saya tadi buru-buru merpati. Burung merpatinya lihat aja guys. Kandang merpati saya. Ya guys, ini saya merpati. Guys, ini burung merpati saya guys, yang juara 1 pas ikut lomba kolongan. Ini guys, ceweknya itu hitam agak batik ya guys. Matanya hitam banget, kayak hitam selap. Terus saya ada juga kolong meja ya guys, ada kolong meja. Sebentar guys. Sabar guys. Ambilnya susah. Sebelum melihat burung merpati kolong mejanya, subscribe dulu biar nggak ketinggalan konten-konten hari ini. Lagi subscribe 1000, saya akan tunjukkan merpati baru saya yang tadi kita beli. Ini guys, yang ini kolong meja ya guys, kolong mejanya guys. Ini guys, burung merpati baru saya beli guys. Ini guys, burung saya yang bertelur ya guys. Kelihatan guys. Ya guys ya. Video saya sampai sini aja, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share di bawah ini ya.